Aujourd'hui, Seigneur, nous prenons un moment pour lire ensemble le psaume 51 et nous prions ensemble. Ce psaume n'est pas seulement la prière de David, c'est un cri du plus profond d'une âme qui est tombée, une âme qui aspire à être restaurée. Une des prières de repentance les plus puissantes de toute l'Écriture, et elle parle au cœur de chaque croyant qui a déjà ressenti le poids du péché et l'aspiration à la rédemption. Ce psaume a été écrit par le roi David après qu'il fut tombé dans le péché, réalisant le poids de sa faute et combien profondément elle l'avait éloigné de toi, ô Dieu. Dans son angoisse, il a crié vers le Seigneur, non pas avec des excuses ou des justifications, mais avec un cœur mis à nu, implorant la miséricorde, la purification et le renouvellement. Et maintenant, la vérité est que cette histoire n'est pas seulement celle de David. C'est notre histoire. Chacun de nous a péché. Personne n'est exempt. Il y a des moments dans nos vies où nous nous sommes égarés, où nous avons choisi notre propre voie au lieu de la tienne. Ô Dieu, où nous avons prononcé des paroles que nous n'aurions pas dû dire ou fait des choses que nous savions être mauvaises. Parfois, nous en ressentons immédiatement le poids. D'autres fois, nous le mettons de côté, nous convainquant que ce n'est pas grave. Mais le péché n'est jamais une petite chose. Il pèse sur l'âme, il obscurcit le cœur, il nous éloigne de la joie de marcher en étroite communion avec le Seigneur. Pourtant, au milieu de nos échecs, Dieu nous rappelle à lui. Il ne nous rejette pas. Il ne méprise pas un cœur humble et repentant. Son amour est plus grand que nos pires erreurs, et sa miséricorde est plus profonde que nos plus grandes faiblesses. S'il y a quoi que ce soit dans nos cœurs, aujourd'hui, un regret inexprimé, une culpabilité cachée, un fardeau de péché que nous portons, ne nous y accrochons pas. Ne laissons pas cela nous priver de la paix que Dieu désire pour nous. L'ennemi veut nous maintenir piégés dans la honte, murmurant que nous sommes trop loin, que Dieu ne nous pardonnera pas, que notre passé nous définit. Mais c'est un mensonge. La vérité est que Jésus est venu pour les briser, les pécheurs, ayant besoin de grâce. Et lorsque nous venons à lui pleinement, honnêtement, humblement, il ne nous détourne pas. Il nous lave, il nous renouvelle, il nous restaure. Alors avec David, nous crions, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ton amour infaillible. Selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi de toute mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je connais mes transgressions et mon péché est toujours devant moi. Contre toi, toi seul, j'ai péché et fait ce qui est si mal à tes yeux. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit affermi. Ne me rejette pas loin de ta présence et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et accorde-moi un esprit prompt à t'obéir. Alors j'enseignerai tes voies aux transgresseurs afin que les pécheurs reviennent à toi. Délivre-moi de la culpabilité du sang versé, ô Dieu, toi qui es Dieu mon sauveur, et ma langue chantera ta justice. Ouvre mes lèvres, Seigneur, et ma bouche proclamera ta louange. Tu ne prends pas plaisir au sacrifice, sinon je t'en offrirai. Tu ne te délectes pas des holocaustes. Mon sacrifice, ô Dieu, est un esprit brisé. Un cœur brisé et contrit, ô Dieu, tu ne le méprises pas. Père céleste, merci pour ta parole qui parle la vie à notre âme, qui nous convainc et nous corrige, qui nous conduit sur le chemin de la vérité. Merci pour ton esprit qui demeure en nous, nous guidant avec sagesse, touchant nos cœurs lorsque nous errons et nous ramenant lorsque nous nous sommes égarés. Seigneur, sans toi, nous ne sommes rien. Sans ta miséricorde, nous sommes perdus. Mais à cause de ton amour infaillible, nous pouvons venir devant toi non plus comme des esclaves du péché, mais comme tes enfants rachetés. Père, nous ne pouvons ignorer le poids,
de nos manquements. Nous avons péché. Nous avons laissé les distractions nous éloigner de toi. Nous avons laissé nos pensées être consumées par des choses qui ne t'honorent pas. Nous avons prononcé des paroles que nous aurions dû retenir. Nous avons agi par égoïsme, par orgueil, par impatience. Il y a eu des moments où nous savions ce qui était juste et avons pourtant choisi notre propre voie. Seigneur, nous ne venons pas devant toi pour nous justifier. Nous ne cherchons pas à excuser nos échecs. Nous venons en toute honnêteté le cœur exposé devant toi demandant ta miséricorde. Aie pitié de nous, ô Dieu. Lave-nous. Purifie nos cœurs. Enlève chaque tache de péché, chaque culpabilité persistante, chaque faute cachée en nous. Si nous avons permis à l'obscurité de prendre racine dans nos cœurs, si nous nous sommes accrochés à l'amertume, au ressentiment ou à l'impardon, Seigneur, déracine-le. Si nous avons entretenu des pensées qui ne te plaisent pas, si nous avons laissé place à la tentation, Seigneur, purifie nos esprits. Si nos désirs ont été égoïstes, si nous avons placé notre propre volonté au-dessus de la tienne, Seigneur, nous nous repentons. Ta parole dit dans Jérémie 17, verset 9, que le cœur est tortueux par-dessus tout et désespérément mauvais. Qui peut le connaître? Mais toi, Seigneur, tu es celui qui sonde le cœur. Tu vois ce que nous ne pouvons pas voir. Alors nous te demandons, sonde-nous aujourd'hui. Examine les profondeurs de notre être. Fais briller ta lumière dans les recoins cachés de notre âme et révèle-nous tout ce qui n'est pas de toi. Expose chaque impureté, chaque faux motif, chaque péché dont nous pourrions même ne pas être pleinement conscients. Nous ne voulons pas nous cacher de toi, Seigneur. Nous ne voulons nous accrocher à rien qui nous sépare de toi. Crée en nous un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle un esprit ferme en nous. Remplace notre cœur las et errant par un cœur qui ne bat que pour toi. Donne-nous un cœur qui aspire à la justice, un cœur qui désire ta présence par-dessus tout. Comme tu l'as promis dans Ézéchiel 36, verset 26. Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre chair le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. Seigneur, nous nous accrochons à cette promesse aujourd'hui. Rends nos cœurs tendres à ta voix. Adoucis-les afin que nous soyons sensibles à ta direction. Enlève les barrières que nous avons placées entre toi et nous et attire-nous plus près que jamais. Nous te remercions, Père, de ne pas être un Dieu qui garde une trace des péchés confessés. Ta parole déclare dans 1 Jean 1, verset 9, que si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous pardonner nos péchés et nous purifier de toute injustice. Et ainsi nous nous tenons sur cette vérité aujourd'hui. Nous ne venons pas devant toi dans la honte. Nous ne nous attardons pas sur nos échecs. Nous nous tenons dans la confiance de ta miséricorde, sachant que nous sommes pardonnés, sachant que nos péchés ont été lavés par le sang précieux de Jésus. Mais Seigneur, nous ne voulons pas prendre ta grâce pour acquise. Nous ne voulons pas confesser nos péchés et y retourner comme si rien n'avait changé. Nous te demandons, fortifie-nous. Aide-nous à marcher dans la justice. Donne-nous le discernement pour reconnaître les ruses de l'ennemi afin que nous ne tombions plus dans les mêmes pièges. Ne nous laisse pas être facilement influencés par la tentation, mais permets-nous de rester fermes dans ta vérité. Place une sainte conviction en nous afin que nous fuyions le péché et courions vers toi. Seigneur, garde nos cœurs de l'errance. Garde nos esprits fixés sur les choses d'en haut. Ne nous laisse pas être distraits par les plaisirs éphémères de ce monde, mais aide-nous à rechercher ce qui est éternel. Donne-nous une faim pour ta parole, une soif pour ta présence, un désir de te connaître plus profondément. Que notre âme soit complètement satisfaite en toi seul. Et Père, nous te demandons non seulement pour nous-mêmes, mais pour tous ceux qui te cherchent aujourd'hui,
restaure-nous la joie de ton salut. Ne nous laissons jamais perdre notre émerveillement devant la grandeur de ta grâce. Ne nous laissons jamais devenir insensibles au miracle du pardon. Remplis nos cœurs de gratitude, de louange d'une passion renouvelée pour vivre pour toi. Et alors que tu nous transformes, que nos vies soient un témoignage de ta bonté. Que d'autres voient ta miséricorde à l'œuvre en nous et soient attirés vers toi. Nous nous abandonnons, Seigneur. Nous déposons nos fardeaux. Nous déposons nos échecs. Nous déposons notre orgueil, nos peurs, nos désirs, tout. Que nos vies soient un sacrifice vivant saint et agréable à toi. Que nos paroles t'honorent, que nos actions reflètent ton amour, que nos cœurs te soient pleinement dévoués. Seigneur, remplis-nous davantage de toi, plus d'amour, plus de joie, plus de paix, plus de patience, plus de bonté, plus de fidélité, plus de douceur, plus de maîtrise de soi. Que nos vies soient un vase de ton esprit, un instrument de ta grâce. Utilise-nous pour ta gloire. Ceci est notre prière, Seigneur. Garde-nous près de toi. Que rien ne nous sépare de ta présence. Que nos cœurs ne se refroidissent jamais, que notre foi ne vacille jamais, que notre amour pour toi ne s'estompe jamais. Tiens-nous dans tes mains et guide-nous à chaque pas. Nous demandons tout cela au nom puissant, précieux et saint de Jésus, notre Sauveur, notre Rédempteur, notre Roi. Amen.